abantwana oh akuboni ekuhambeni kwethu kwaba sisihlungu kunye nemincili ngaphakathi kwabanye abantu abehamba besithi thina sizubuya kodwa uthando lukaThixo sibuyile Hey! Aya. Yaulebua kuti tsepang yaulebua kuti busang tsamayan tsela yena libinele bana ba batho le ba binele ka khuthatso bodunse ba Difompela le manamo bona ntsileng re leboa re le setjhaba sa Hasibi re leboa re le bana ba mona Hasibi le bana ba Zwelitsha
Ayo Anasasi fala malinket. Akamla mukasakati. Retsen. Yamaliza mama kwa mama wote. Haimana le mtsopo. Ako mama holo tsomula na kha. Haili pela ba ifati.